Сиибиктэ бааһынай хаһаайыстыба 500-тэн тахса төбө сүөһүтэ быйылгы кыстыга этэҥҥэ туораата. 350 тонна отунан уонна 500 тонна сиилэһинэн кыстаабыттар. Сиилэстэрэ өссө да ордон сүөһүлэр күн бүгүн хотоҥҥо аһыы тураллар. Ынах сүөһү аһынан хааччыллыыта үчүгэй буолан уонна үлэһиттэрим кыһамньыларынан улахан кыһалҕаны кыстыкка көрсүбэтибит диэн хаһаайыстыба салайааччыта санаатын үллэстэр. Уолаттарбыт настроениелара үчүгэй, хамнастара үчүгэй буолан үөрэ көтөллөр. Быйыл быйыл оту кыраны этибит 300 тонна курдук уонна туох 500 тонна сиилэстээхпин. Билигин да бүтпэккэ эйиҥҥэ хаалар буолла. Хайын холобура төһө отулаҕытый? Быйыл хайдах Быйыл ой хирбик кыра биэнэ. Унньаҕынан хораны атыллаана билэбит. Им биир саас үчүгэй ньирэйдэргэ диэн көрөө диэн ыалтан атылаабын ылаайы. Ньирэйдэр ити үүнүү отум туга умнастар кытаана бап буолан туохтар дороххо. Ол иһин ити сымнаҕас туохтаары атыллаары ыаллардаахпын манна. Отторун атыллылар. Ол эбии тугаһатаҕытын холобура Сиидээ буоллаҕына туох сентябрь тутта Быйыл кыһын сүүрбэччэ күн тохтото сырыттыбыт. Гынан баран этэҥҥэ төрөөтүлэр бу сэттэ уонта тахса ынах төрөөтө отуттан тахса төрүөхтээхтик кэтэһэбит. Пока Тиһаамай үчүгэйим туохпут диэн кормовой компанияны кытта бииргэ үлэлээммит сиилэс буолан үөһэ абыранныбыт типа курдук. Бу халлаан тымныыта холобур бүгүн 5 градус тымныы. Бүгүн 19 дии. Онтон сүүрбэккистэн иин тахсар буппут. Ылайын тахсааччы. Билигин ынах тымныйдаҕына туохтуур үүттэртэн хаалыы диэммит аалык баар буолан кыһыҥҥылыы хотоҥҥо турабыт көрөрбүт. Ынахтар бу сыйдар эмис тот кыстаатылар. Онно үлэттэрим, конечно, кинилэр кыайар-хотор буолан үчүгэйбэккэ кыстаатахпыт дии. Хаһаайыстыбаҕа үлэ сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри күөстүү оргуйар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 105 ынах ыанар, барыта 12 тарбыйах баар. Кэргэнниилэр Вячеслав уонна Сардаана Кимовтар Сиибиктэҕэ үлэлээбиттэрэ номнуо төрдүс сыла барбыт. Сардаана тарбыйахтары көрөр-истэр, Вячеслав сүрүн үлэтинэн ыаһыҥҥа сылдьар. 12 ынахтар тарбыйах баар төрөөбүтүнэн. Уонна бииргэ тарахтаахпыт. Күҥҥэ ортотунан 14-15 киилэ ыанар. Күҥҥэ 900 тахха киилэ үүт барар курдук. Так онтон үс сүүһэ ньирэйдэр иһэллэр. Биир алта сүүстэн тахха барар. Алта сүүс алтан алта сүүс биэһин. Таһаама үүттээн аан бутура звезда диэн. Уон күҥҥэ сүүрбэккэ киилэни биэрбитэ контрольнайга. Интернет ситимэ сайдан онтон араас сүбэлэри кэргэним Сардаана ньирэйдэрин аһатарыгар үксүн туһанар диэн Вячеслав санаатын үөрэ-көтө үллэстэр. Кэргэним ити ютубунан көрөн аһатар ньирэйдэрэ. Онтукатын да туһалыыр, туһалыыр быһыылаах. Холобур, хаҥа биир ыйдаахтар тураллар. Онтон ынараа өттүгэр дэссе арыы үс ыйдаахтар бааллар. Тыыннаах ыйааһыннара күһүҥҥү сүүстэн таххайын киилэ буолаллар. Улааталлар быһыылаах. Оттон ютуб фодулу турар да тыһаҕас икки хаастаах маны көрдөрүү. Улахан баҕайынах күҥҥэ та иккитигэр уонтан тахха киилэни уон биир уон икки киилэ курдук биэрэллэр. Бу холобур бу тураллар иккиэн икки хаастаах. Бу ынааҕы кытта тэбис-тэҥнэр. Тыа сиригэр сүөһүнү, сылгыны ииттиигэ элбэх өрүт суолталаах. Манна аҥардас хотон, сүөһү сиир аһа техника эрэ буолбакка, саамай сүрүнэ, туруу үлэһит дьонноох буолуу элбэҕи быһаарар. Сиибиктэлэр бары биир киһи курдук, хаһаайыстыбабыт туһугар диэн санааннан салайтаран, күүскэ үлэлиир буоланнар, кыстыктарын этэҥҥэ түмүктээн, бу күннэргэ сайылыкка тахсаары күннэрин, хонуктарын ааҕаллар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.